Saya Abah Dewol, sudah bertahun-tahun saya menderita sesak napas, tidak kunjung sembuh. Berobat sudah, makan obat sudah, tapi habis obat penyakitnya kumat lagi. Ya ampun, saya sangat tersiksa. Harus bagaimana saya ini? Kebetulan tetangga saya menyarankan untuk mengkonsumsi kopi jebuk gula aren kristal sumber alam yang alami. Setelah saya mengkonsumsi kopi jebuk, sesak napas tidak kumat lagi. Oleh sebab itu saya rutin mengkonsumsi kopi jebuk gula aren kristal. Alhamdulillah, sesak napas saya jadi ringan, plong, dan batuknya juga lenyap. Terima kasih kopi jebuk yang telah membantu mengatasi derita saya. Terima kasih. Pesan saya, jangan bimbang dan jangan ragu dengan khasiat kopi jebuk gula aren kristal sumber alam. Silahkan dicoba saja. Sehat itu mahal.